Цхинвалы сфӕлдыстадон галуаны уыд сывӕллӕтты зарды ӕрвылазон фестиваль «Звонкие нотки-2024». Хайад дзы райстой республикӕйы астӕуккаг скъолаты вокалон коллективтӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады бӕрӕгбоны байгом кодта галуаны вокалон къорд «Айзӕлд». Алы зарӕггӕнджыты къорд дӕр сыхӕст кодта дыууӕ зарӕджы. Уыдон уыдысты алыхуызон темӕтыл: райгуырӕн бӕстӕйыл, мадыл, хӕлардзинадыл, цӕрӕгойтӕн уарзондзинадыл ӕмӕ ӕндӕртыл. Жюри сконды уыдысты республикӕйы сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, музыкалон ӕмӕ хореографион аивады минӕвӕрттӕ Гӕджиты Алла, Цоциты Алла, Гуыцмӕзты Инна, Хуыгаты Олеся ӕмӕ жюрийы сӕрдар Дзигойты Маринӕ. Жюрийы уӕнгтӕ аргъ кодтой куыд вокалӕн, афтӕ артистизмӕн дӕр. Фестивалы сбӕрӕг кодта фараст ӕвзонг зарӕггӕнӕджы, хицӕн номинациты уӕлахиздзауты ӕмӕ фондз скъолайы зарӕггӕнджыты къордтӕ та систы конкурсы дипломанттӕ. Афтӕмӕй фестивалы ӕртыккаг къӕпхӕны дипломы лауреаттӕ систы Дзауы скъола-интернат ӕмӕ Цхинвалы дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы къордтӕ. Дыккаг къӕпхӕны лауреат та ссис Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны къорд. Фыццаг къӕпхӕны дипломтӕ та райстой Цхинвалы фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм астӕуккаг скъолаты къордтӕ. Диплом первой степени присуждается школе номер 11. Руководитель Газаева Марина Юрьевна. Мы очень рады, то, что мы приняли участие в этом фестивале. Мы очень благодарны нашей учительнице Марине Юрьевне. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ дыууӕ уӕлахиздзау скъолайӕн дӕр музыкӕйы кӕй ис иу ахуыргӕнӕг Гӕззаты Маринӕ. Мы особо хотим выделить Газаеву Марину Юрьевну за профессионализм и плодотворный труд в деле развития музыкального искусства. Жюри сӕрдар Дзигойты Марина банысан кодта фестивалы хайадисджыты бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ бузныг загъта сӕ ахуыргӕнджытӕн, фӕлӕ сын бакодта уайдзӕфтӕ дӕр. Ацы мадзал мах уадзӕм ӕрвылаз дӕр. Ссис нын традицион. Ӕрвылаз дӕр нӕм афтӕ ӕрбамбырд вӕййын байдайынц нӕ чысыл сабитӕ, нӕ чысыл хуртӕ, нӕ равдисынц се взӕгтинӕдтӕ зарды. Сӕхи тынг хорз равдыстой, уӕлдайдӕр фӕндзӕм мӕ иуӕндӕсӕм скъола, тынг тынг сӕ мӕ зӕрдӕ барухс и. Фӕлӕ нӕ иу цыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, иууылдӕр уыдысты зарджытӕ уырыссагау. Мах алы бон дӕр, ӕрвылбон дӕр дзурӕм ацы проблемӕйыл. Махӕн ирон ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд мах ничи стӕм, уӕд нӕ наци кӕнӕ Хыл сӕм кодтам, бауайдзӕф сын кодтам, ӕмӕ иннӕ хатт уагӕвӕрд куы рвитӕм скъолатӕм, ӕнӕмӕнгӕй дӕр уыдзӕни хицӕнӕй фыст ирон зарӕджы уыдзӕн ӕнӕмӕнгӕй. Сывӕллӕтты зарды фестиваль «Звонкие нотки» уагъд цӕуы дыууын азӕй фылдӕр. Ацы аз музыкалон мадзалы иумиагӕй хайад райстой дӕс скъолайы минӕвӕрттӕ. Тыбылты Эльвира, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».